dat is en Saak, de hebbt wi vör 2 Johr maakt. Ole Lüüd vertellt ut ehr Leven. Un wi sünd de Heimatverein ut den Kreis Seebach. Aver wi maakt nich blots dat, nee. Jeden Johr geevt wi en Johrbook rut. Un dit Johr geev dat natürlich ok een. Verleden Johr hebbt wi noch wat anners maakt. Wi hebbt nämlich en Book rutgeven. Ja, un natürlich, ji höört dat al, maakt wi Plattdüütsch. In'n ganzen Kreis Seebach gifft dat fief Krinks. In Rickel, in Günnbek, in Bad Bramstedt, in Kolenkarken un ok hier in Seebach. Jeden Johr maakt wi ok mit bi de Seebacher Kulturdaag. Ok dor gifft dat immer wat to kieken. Un wi besöökt vele Dörper hier in'n Kreis bi unsere Dorfbegehung. Ja, un wenn ji noch mehr över uns weten wüllt oder mal de Filme kieken, denn kiekt doch eenfach mal op unse Siet: www.Heimatverein Kreis Seebach. Veel Spaaß!